Paunakte a lian 10, a neu 1 pan 32. Solomon Paunakte. Solomon Paunakte. Tapa pil in a pa lungnuamsak a, tapa hai in ahih leh a nu dahsak hi. A man lo a ngah gote in man nei lo a, thumaanna in ahih leh sihna panin hukhia hi. Topa in thumaante gilkialsak lo a, migilote deihluatna a khaktansak hi. A thadah khut in mi zawngsak a, a thanuam khut in ahih leh hauhna a tun hi. Nipi lai-ah ankhawmpa tapa pil hi a, anlak hunah lumpa ahih leh a zahlak tapa ahi hi. A thumaante in thupha khu uh a, migilote kam in ngongtatna bekbek a gen hi. A thumaante phawkna thupha hi ding a, migilote min ahih leh a muat ding hi. Lungpil mi in thupiak sang thei a, mihai kamtam in ahih leh siatna a thuak hi. A citak mi pai hiathiat a, thukawi bawl mi ahih leh a kiphawkkhia ding hi. Mi mitsik atpa in lungkhamna tuak a, mihai kamtam in siatna tuak hi. Thumaan mite kam nuntakna tuikhuk hi a, migilote kam ahih leh ngongtatna in a tuam hi. Muhdahna in kitotna piangsak a, itna in ahih leh khialhna khempeuh khuhcip hi. Thutheikakte mukah pilna kimu a, thukhen tel lopa nungzang in ciangduai a thuak hi. Mipil in theihna khol a, mihai kam in ahih leh siatna a sam hi. Mihaute hauhna in amau kulh nei khuapi hi a, mizawngte siatna ahih leh zawnna ahi hi. A thumaante thaman nuntakna hi a, migilote sumtum ahih leh dantuahna ahi hi. Sektatna a thusim mi nuntakna lampi tawn hi a, kipuahphat ding a awlmawh lo mi in ahih leh midangte lamkhialsak hi. A muhdahna a imte mizuau phuak hi a, mi gensiat hat peuhmah mihai ahi hi. Thu tampi genna ah mawhna kihel teitei a, a kam ip theite a pil ahi hi. A thumaan mite lei ngun hoih pen hi a, migilote lungsim ahih leh man nei lo hi. A thumaan mi muk in tampi vak a, mihaite ahi uh leh thukhenna a theih loh manun si uh hi. Topa thupha in hauhna tun a, lunghihmawhna a behlap kei hi. Mihai in tatsiat nuamsa a, theihtelna nei mi in ahih leh pilna a pakta hi. Migilo in a kihtak pen tuak ding a, a thumaante a deihdeih uh kipia ding hi. Huihpi in a nawk ciangin migilote mangthang a, a thumaante ahih leh kiptakin ding den hi. Ha adingin lenggah tui thuk le mit adingin meikhu bangin, a sawlpa adingin thadahte tua bang ahi hi. Topa kihtakna in nuntakna sotsak a, migilote nuntak kum a khiapsak hi. A thumaante mailam hun lungnopna hi a, migilote lametna ahih leh a guaksuak hi. Topa lampi in thumaan mi belh hi a, a tatsiatte adingin ahih leh kisiatna ahi hi. A thumaante kibulkalh ngei lo ding a, migilote in ahih leh ten nading mun a ngah zo kei ding uh hi. A thumaan mi kam panin pilna pusuakkhia a, kamsia pauna lei a ki-attan ding hi. A thumaan mi muk in a kilawm thei a, migilo kam in ahih leh thukawi bek thei hi.